Hauji maroi bapau JCLPS ki khongjang leptuna lekhibagi maram karino haina miyamna hanglakpada khumpham khangre haina hanagi convener khomdram ratanna phongdokre amadi district khudingmaki JDO singna tha hungi manungda makoi makhoigi school singi leiriba phibamgi report pikhalaknaba high court na khangankre Kurumjare. Istv Pamiyang Kabirba Singutaram Nokchere. Hauzima Pungi Pau. JCLPS ki khongjang leptuna lekhibagi maram karino haina miyamna hanglakpada khumpham khangre haina hanagi convener khomram ratanna ngasi UPF ki taramapal suba mapok kumon numitta phongdukre. Manipur Press Club ta pangthokiba thoram maduda magna makata na haikibada yellow kanana ba JCLPS na sangshinba khongjang leptuna leiriba si karigino haina miyoy kayana hanglakpada Asengba khangdabana madugi paukum piba ngamdre khongjang leptuna leibagi maramasi maikei kharadagi sapu pirakpa leibra haiba chingnaba faunare Housing Se Minister Oiriba and Biren Masamak Yellowmi Kananabagi Bill Sembada Drafting Committee gi member oikhiba misak amani Housing Se Minister Oirabanina Miyamgi apamba khangna thabak tawrakani thajai masida JCLPS na su chap saba khongpham amada leptuna thabak tawrabadi mai pakani haibagi thajaba lei haike magna makha taraduna Lenga kya soiba thausil sing thengnaba ngambagi thauna leiba matam oire miyamgi aningba apamba khangna iho hobana mai pakani haike Sabrana masa kelas 6 ko lagina koyon bi thau hanmi police doctor ni makan chuna ma to kusanam ai kon ko ai oza ai din ma और टिकट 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 किया मेरी कोशिश आंगला आई यार बुला आंगला मी मैं खतरा बुआम जी नंबर 1 है बुआम जी आई के बुला आई जा आई के मेरा मते आई के को मते आई हां में बरोड़ में आई को मुखम दे आई तो चलेगा आई या तो चले आए वो सब का हमने आई भी कर गले भी फिर तो Cumi, kau berapa orang? Tujuh kali bapak ini orang susah saja. Mata-mata itu orang kini itu apa? Ihoga. Yang mana? Jadi ada juga gua mungkin ada buat media tu di baru gua mungkin email dan bising-bising. Masih ada orang yang akan membantu. Apa nak? Mau nak kena kerja sesuatu yang nak buat. Apa ini? Mau diberhenti atau sesuatu? वो जैसे ही फोटो से उसी नदी जैसे अपना मतलब विधि बोल रहा है मेरा इससे करो वहां उधर भी है अपना ही ngasige tharam aduda UPF Secretary General YK Dhiren yauna Civil Society Organization kayagi luchingbi singna sarugya ke UCM gi Secretary General YK Dhiren na haikibada masaka ki khanba miyoi kanglup kharana Manipur thugairaga Tongan ba lengak ama semna ba honariba asina Manipur da khundaminariba miyoi singi marakta pamdaba thodok sing thokanana ba singsep thajin bane khundaminariba kanglup sing amata oina punsinba matam oide haike Siapa Manipur? Wajib sesuatu itu kongsian. Amadi ada ikut jenaka terkawan dengan lain ba. Tangan ba lalu nufsina dari ba sudah dari ba. Tangan ba kuki lalu nufsina. Ikut Manipur dari tangan ba kuki state ma tani ayatna. Jago itu sudah orang terda demand orang itu. Siapa si ikut Manipur dah si faham Manipur Lamina riba, koi kalut mesin amat dah koi lelai mina riba koi mesin yang berada. Siapa tharani mesin ini koi unity sih mesin. Tugai lo bukan mesin. Masih faham United People Front asu, United Committee Manipur asu, masih faham koi tengah tu nilai. Or United Committee Manipur siapa pada dia hona masih UCM masih faham Manipur integrity nama koi masih mang thadana mian boleh Manipur mian mang thadana sensin nilai.
District khudingmaki ZEO singna tha ahungi manungda makoi school singi leiriba phibamgi report pikhalaknaba High Court Manipur na ZEO singda khangankre. Istv News na phangba pawgi matungina handak Sara Kaubi advocate nupi amana Child School gi phibamgi matangda PIL ama Manipur High Court ta thangalaki hari. PIL aduga loinana atopa wakat khara lakpadagi hane school mangagi phibam yengsinanaba High Court na order ama taki hari. School sing adudi Gurkul Hizam Dewan Junior High School, Uripok Tondonsna High School, Thambong Macha High School, Basikong Junior High School amadi Eastern Ideal High School Singjamai Wangma Kongbarot ni hari. Manipur High Court ki Acting Chief Justice and Koteshwar amadi Justice Nobin gi Division Bench na takiba rai amagi matungina School manga sigi sabsaba report pikhalaknaba Senior Advocate Y Nimol Chan amadi Advocate K.S. Tarun Kumar Singh hadak sinake. Makoi ani na July 16 hairiba school manga asida satuna yengsilaba matungda photo ga konana High Court ta report pikhalakpani hari. Report adugi matungina school sing adugi phibam mawong taram dabaga loinana ok loisilamba school fawa yawki hari. Evidence ka loinana court ta submit tawbadagi Manipur High Court na tha ahungi manungda district ki ZEO singna makoi gi school singi leiriba phibam gi photo ga konana oza masing mairoi masing May amadi ising ningtina pangbra pangdabra haibana chingba akupa report court ta pikhalaknaba khangan khibani haire. Imphal gi mayolda fawba oiriba school gi phibam asi yengluraga Manipur da sarkar gi school singi phibam karamba mawongda oiramgani haibadu khangba ngamle haiba fawba report adu yenglaba matungda court ki maikaidagi phongdokki haire. Education Minister na school kaya yengsinba chatlabasu phibam sadana leiriba school sing matau karamna semjin gadagi amadi award pa infrastructure hapsin gadagi haibadu thabak pakhatpagi matam yauri haina masak maming takthokning daba advocate amana khangalakle. Sarkar na yamlaba senfam kaya thadariba sarkar ge school sing yengsin bidabadagi oza kaya lemna tolop saduna leire masina nongmagi sarkar ge school sing sitharaknabagi achoba masakama oire. Amaromda sarkar ge school phatabana private school sing da mama mapa singna yamlaba senfam thadaduna masa singbu mi oinana ba honare masina imung amagi sel thongi phibam da sokshilakpada natana mama mapa singna tawgadaba atai atopa thabak sing adusu masa sing thindot thingjin tawboromda mai onsin khibadagi sakat thorangi thabak kaya paikhatpa ngamdabagi phibam da laklibani oiragliba phibam asida Manipur sarkarna amadi education minister na school sing yengsinbagi thabak khaktamak tawbagi mahutta Manipur da awonba education ama puraknaba thabak oina paikhatpana achumba khongthang oigani haina khangalakle. Wangoi Kendragi ahanbagi oina ngase Pradhan Mantri Ujwala Yojana gi makhada lairabagi pankhai makhada leiba nupi singda gas MLA Olukhoina Tirongmai SK Indian Service ka khusamnaduna yum kunmari da yenthokre. Wangoi leisang khongda pangthokpa thoram aduga mari leinana MLA Olukhoina haikibada makhata na scheme asigi khudong saba phangba yaba nupi singda lemna gas phangan khigani. Kendra sigi PDS ki seng mangliba asigi asengba khanglabadi sengi agent ohenge matam aduda cheng mang ki bagi maram khangani haike. Ai su local area development phal haiba legi sidagi hairiba tham sing sing adugi kyam kaidoraga mayam interest ai tawjage haiba phawda ai offer toramba chu yae changjali bo khongjam dudi cheng phangdabagi khongjam natti MLA ji kai ba pige MLA ji mai chi ba pina na ba MLA se hantak su kagre matham ju namthaba ngamaroi aduna maji karamba matamda prajada chabak phatuoga maji mingcha thina na bani haidana adom da khalaga tawdaba yade haiga changjala pot ne M Sugi Yankaini Toy Suba Mapokumon Thoram ngasi Jam College campus ta leiba M Sugi head office ta pangthokre. Thoram aduda M Sugi vice president Laishram Peter, Hanagi secretary Mohan Lorembam, Hanagi president RK Itocha, Hanagi secretary general Helen Lufau amadi civil society organization kayagi luchingba singna saruk yake. M Sugi vice president Laishram Peter na Incholisingama chamapal humpu mangagi August 13 lamda masida thokiba chak tangbagi ihauda mahiroi mari laikhidraba matungda August ki tang 19 dagi M Suasi semkhibani mairoi singi yaifanaba thabakta natana chingtam nungsinanaba amade aikhoigi cultural identity da yumpham oiba thabak kaya paikhatnaba thorang tawri haike. India government na khogi lamdam masibu machum joi tanaba Tugaina was Shinbagi Lalungama, Lakpagi, Mamita Zarakasida, Ahoina framework agreement the Su, Adu LPG issue the Su, Ahoiniam Sauna,
थौदांग लौजगनी अदुगा थबकसु हेन माई थबक मखा ताब थबक मैम चंगजलगा हेन लेबाक मैम सिबु शांति लेनबा अदु नुसी चानना अखोय लेमिननबा चिंगमी तमी अमतनी हाइबन चिंगबगी वखलोंदा अखोय थबक थरोम मैम तौजरकनी अदुगा चिंगमी तमी अमदी इंडिजिनियस ओबा फ्रुप मैम सिंगा अखोय सेदल तामिनरिबा मणिपुरदा तामिनरिबा इंडिजिनियस मैम सिंग असिबु सिगी ओबा छात्र सिंगतगी ओबा अखोय कल्चरल प्रोग्राम अमा अथु मतमदा एमसुनसु पांथोकनबा सिंजरनी अदुगा महिरोय सिंगी हिडन टैलेंट ओबा अदुना हाइबन चिंगबा मैम सिबु एक्सपोज तोरगा अखोय लमदम सिबु कल्चर दसु योखटपा अदुगुंबा नुसी चाननबा अदुगुंबा इपिक ओबा पॉइंट नमो ओरपा याबगी पोटसिजु अखोयना अथु मतमदा सिंजरगनी हाइबसिम नुपीदा चथाबा क्राइम दा जेनबा सिंह आकपा चेराक पियु हाइना कंगलै इमा लुप किल न थादरकपा चेरोल अमना खंगलखले पालिबा लेंगा कसिना क्राइम दा चेनरी बा मिय अदु आकपा चेराक पिदबदगी मखा ताना थवोंग असि चथरकपनी हाइरे हौजिक अटेनबा ब्रेम थलोगजरे Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Sky Hospital के Chief Cardiologist Dr. L. Syam Kishore की लुसिंग मखादा हार्ट ऑपरेशन लिसिंग तरा मंगा की मथक पांगथोक्रबा वर्ल्ड क्लास हार्ट ट्रांसप्लांट सर्जन डॉक्टर अजय कोल ने स्काई हॉस्पिटल दा ओपन हार्ट सर्जरी बाईपास सर्जरी अमसुंग मखल मखा की हार्ट ऑपरेशन पांगथोकचरगनी अंगांगीदी ओटीएम सुंग हॉस्पिटल चार्ज फ्री ओइगनी लोइनना डॉक्टर अजय कोल के हार्ट सर्जिकल ओपीडी की खुदोंचाब लेजगनी अकुप मरुल की दमक रिसेप्शन का तानबियो Pangbiragani 801,000 cc da fuel economy 22.5 km per liter. Anoba technology ki iSet ahen ba power speed ki damak chahi manga unlimited kilometer ki warranty ka loinana. Test drive booking ki damak tanabiyu Island Nishan near Standard Robert Higher Secondary School Kanchipur. Break matung da mayam butaram nokchire. Self help group semduna matau karamna mai pakhan gadagi haibagi matang da nimit humni sathagadaba training program ama ngasidagi lamphel patalaiba ICM gi hold hokre ICM amadi Forest Development Agency Central Forest Division Government of Manipur na puna sinduna pangthokiba training program hogdopagi thoramda Principal Chief Conservator of Forest T Angami Chief Conservator of Forest TS Mohendra Pratap Division Forest Officer Central Forest Division L Joy Kumar amadi ICM gi program coordinator Joy Chandra na sarukya ke Division Forest Officer Joy Kumar na Forest Yokhana ba khona bada forest ka nakna khundari ba praja singi senmit lon phagadhan ba mathau tai haike Chief Conservator of Forest ke angamina ishana isagi thabak bijaduna senthok lambi lehana ba semli ba self help group singi member sing thamoi sengba amadi bank ka afaba mari thamba ngamlaba matamda mai pakpa ngamgani haike Please be honest with one another, please be sincere, please trust one another, please be responsible. For unless we have these qualities, there may be many other more activities and qualities which will make the self-help group successful. But for me, as a layman, I see this as very important parts which will make the self-help group successful. Bodybuilder ama oina tongan ba title kaya laukraba haujikna Taiwan gi Delin University of Technology da Professor Oiriba Dr. Ngangwam Santikumar Miteina Manipur da halaktuna mahaki haijaba sing lamdam masigi miyam da kharadang oirabasu takpi tambiba pamle Manipur sarkar na mahaka sanaba thabak ama pibirabade Manipur da soidana halakani haina ISTV News ka unabada phongdorakle Samai tandana koi iram damsida lakpiro koi thabak sima pijarage haibagi atumba aingonda offer mata phangde aduga madu phangdamana maram oibnina aina sum asomda sum haidai sum laage thabak tawdana ai hingya ponte aduna masigi dangtani aina adum anuma panda dum tawri pasi si haidana aina masida manipur da jamna lai janing bra ka haraga dia du khara di du sunate hainingi maram da aina manipur da halakpagi wakhal khali ji aina iram dam ji laaga karngba irei cha singi mayam ji gi thabak khara taw khotana aina khangjaruba tamjaruba mayam ji khara kanaba pangadna haina khanjabagi aina halakpagi wakhal lei Manipur da hojik mipung khudingmak masama uphana thamnabagi pandamda mafam kayada hangdoknariba gym amadi fitness center singda naha ahal khaidana miyoi kayana sajel tawba laknabagi chang hengalakle
Professor ama oibata natana bodybuilder ama so oiriba Dr. Ngangwam Santi Kumar Mitaina lamdam asigi miyoi sing masama ufana hingnana ba hona badasu maki maiki dagi angama mateng pangningbagi wafam thamlakle hiram kayada sothariba lamdam asigi awara passing asida mahaki oiba angamba mateng kharadi soidana pangningi haina thamlakle Iram damjina kano Taiwan dauna Singapore dauna Hong Kong dauna kai nungai ramaga dai khuju khalamoy iram damja dauna khalam dabja adu iram damna adu kimatik shotha hoba akoina somda leibajida nungai riba ade phangliba adagi thengnariba nungai ba mayam ji khallura koina iram damjida phangdaba iram damjida yogdaba masi mayam ji khallura koina iram damjida akoi ji adum darkar oi maliko hadi koina sakor kongthang jida koina thabak tawda kaida koina thamoi singna puchen singna tawjaning bagi adumba wakhal lama lei Wangoi Police Station gi phibam Kendra gi MLA Olukhoina Police Housing gi Engineer sing yauna yangsin kre MLA na phungdu kibada Police Station asi matamga sunadre anoba lenga kasina matamga sanaba mongda semgalagani haike Jawan singsigi leibagi singsigi interesta masimadi semba saba haunanabagi ai ngasidagi horende hogodra hengde hogodra haido ai arrange tawjananabagi tanjadu logjege ane koi am thuna masida leiriba main power koi ge jawan sing police security leiriba nupa khangde nupi khangde leiriba mayam sing sigi inconvenience hoiriba mayam sing asigi koi am thuna hantaki this current year sida solve tawba ngamnanabagi koi hone jega wafam chi tham Singapore da pangthokiba Mrs Worldwide ta India gi mo sinduna saruk yakhibi mitai nupi Daina mayang lambambu Mrs. Worldwide 2017 gi Most Courageous Women of the Year 2017 gi crown ukre leba kuntra ni thoina saruk yaduna pangthokiba atoi ehen tanaba aduda Daina mayang lambamna mai pakhibane Nungba Community Health Center gi Operation Theater da washing machine amaga water storage tank amakhak leiba natana darkar oiba khusukhlai amata leitre hare aikoi gi paumina health center adugi Operation Theater da chatlaga yengsilubada thengnarakibani Nungba area Joint Action Committee gi wangangloi daichui pauna phongdorakpada Community Health Center asigi awada passing yengsinanaba kayarak hana mari leinaba singda khangan khrabasu ngasi fawba thabak ta onthoraktre August ki tang kunmapan gi nungthil pung ani fawbagi manungda committee na taliba davi singi matangda sarkar ga phaminaduna waroishin purakna ba honadrabadi August ki tang kuntra gi nungthil pung manga dagi matam kaktana Imphal Jiri lambi National Highway kuntra taret asi ban kauragani haike Nungba area Joint Action Committee ki chairman Jasper Kamaina phungdorakibada sangshinga dawriba khongjang asida tholakpa afafatagi daita sarkarna pugadabani haina phungdorakhe hana concern authority da akoi ki problems hai hungdo khibani adu moina tabi de adumai tawbodi ki ekoi ban se moi fix piba manungda negotiation tawngai laktradi ekoi ban se soidana tawragani adu ban tawba manungda state government na force season naraga ban thugaiba krigumba tawragadi ban party na responsibility puroi government na pugadabani aroi beda si problem se government na thula solve tawbiningai request tawjabini Manipur University gi authorities singna tribal mahroi singi ming chanbada chada kuntrama thoi chatnagadabani haina court na directive pikraba fawbada sana handababu yaningdaba phongdoktuna Manipur University Tribal Students Union na sangshilakli ba khongjang gi sarukama oina ngasi ayuk Manipur University gi A block ki gate solon sinduna yaningdaba phongdokre Mutsugi President Degai Pauna Manipur University na Central University olakpadagi chanagadaba reservation ase ngasi fawba Manipur University gi authority na namsinduna department khudingmaki leiriba sitki masing matungina pigadaba reservation ase department anikhak pibanatana atai pidana leire mari leinaba authority na yangsin bidabadagi makata na khongjang sangshin khigani haide So declare null and void all the results of the departments which do not strictly follow the court order of 21st August 2017 on reservation in admission and all the departments should stop the admission process immediately. The MU authority had once again manipulated the quantum of reservation by giving only 20, 21, 23, much more lesser than 31% that we are entitled to get by the Constitution of India. Lagliba September gi tang tara tareta lining thau pisa taw khulhai bagi thawni ba pangthok piu haina
Southeast Asia Cultural Organization Sikona Thadorok Pacherol Amana Kangalakle. How's the Amukana Tenba Brenta Locjere? City Swara Jinge. Ture, like Ture. Could you want to teach it? What's good? You go. City, you see the name. Matsigi, you see Tata Tisconine. Do the Sanagi Mood youngness in Viandre. Changi labor solar padagi producing at the Chak Chotarba, Tumba Chava Yarataba, Kung Haman Marataba Singitaba, Amatanara by the Jolip Sire, Amazon, Jolip capsule with Chinese Navy. Ladies Fitness World, Keshampat Junction, Tidim Main Road. Hakchang sengna fana thamba haibasi aikhoi nupi oibigisu hojiki matamdadi yamna tangai fadaba man. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Break matungda mayam amukan na taram nokjure. Lakadariba Panchayat Mikhalda Mitop Singbu bot lepa yaloi dabani haina. Kangleipak Students Association case ena thadorok pacherol amana kanglakle. Case ena Mitop Singbu khandok pagi thabak paikhalak pamatamda lekai ki club maira paibi amadi mipung khudingmakna khongpham chetna leminarabadi Mitop na langoi chanslakliba si khara makhaidi phanba ngamgani haibasi case egi thajabani haire. Panchayat Mikhalda Mitop na bot leblak pathoklabadi lekai adugi miyamna amadi mipung khudingmakna thingba ngamnanaba honaminasi haire. Hauzik maroi bapa amuk JCIL PS की खोंजंग लेप्तुना लेखिबा की मरम करिनो हाइना मियामना हंगलकपदा खुंफम खंग्रे हाइना हानगी कन्वेनर खोमद्राम रतनना फोंगदोख्रे अमदी डिस्ट्रिक्ट खुदिंगमकी ZEO सिंगना था अहुंगी मनुंगदा मखोय मखोयगी स्कूल सिंगी लेरिबा फिबमगी रिपोर्ट पिखलकनबा हाई कोर्ट ना खंगनख्रे ISTV पाउमियंग ताबिरबा सिंगबा मुकाहन्ना खुरुमजरे